Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anda semua ya? Sebelum aku bercerita tentang kisah nyata apa yang terjadi dalam surah Al-Fatihah, apa yang terjadi dalam keramatnya surah Al-Fatihah terjadi pada satu hamba Allah. Sebelum itu aku ceritakan dululah apa yang semua orang tahu tentang khasiat tentang surah Al-Fatihah yang istimewa ni. Sebagai surah yang istimewa ni, Al-Fatihah juga memiliki banyak khasiat dan fadilat bagi siapa saja yang selalu rutin mengamalkannya. Ya, beberapa fadilah ataupun khasiat dari surah Al-Fatihah iaitu akan dikabulkan hajatnya apa yang diinginkan. Ya, jadi seseorang akan terpenuhi hajatnya dalam kurun waktu 3 hari apabila mengamalkannya atau membaca surah Al-Fatihah 7 kali serta dengan membaca selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarganya sebanyak 100 kali. Kemudian dilanjutkan dengan membaca surah Al-Nasrah 70 kali. Ya, apabila hajat yang diinginkan asal percaya dan yakin terhadap kekuasaan Allah, tentu Allah akan mengabulkannya. Ya. Ya, hal ini disadur dan dijelaskan oleh Haidal Ahmad Al-Raji dalam buku Mukjizat Surah Al-Fatihah, Surah Al-Quran ini. Selain membaca sebanyak 7 kali, terdapat beberapa jumlah lain yang dapat diikuti sebagai tertentu memiliki khasiatnya yang tersendiri. Berikut ni pemaparan beberapa khasiat dan fadilah surah Al-Fatihah menyadur buku Intisari Kitab Mujarabat yang ditulis oleh Muhammad Ulin Nuha di antaranya untuk kesembuhan. Ya, untuk kesembuhan apabila baca surah Al-Fatihah 1 kali ataupun 7 kali boleh dibaca sebagai saranan, ya, sebagai sarana untuk menyembuh sakit. Ya, ini tergantung pada keyakinan kita. Caranya ketika kita membaca surah Al-Fatihah 1 kali atau 7 kali, kemudian dilanjutkan dengan membaca doa meminta kesembuhan yang banyak dianjurkan para ulama. Ya. Ya, perlu ku ingatkan lagi sekali ya, baca Fatihah digabungkan dengan uh, surah Alam Nasrah. Ya, memang hebatlah digabungkan. Ya, digabungkan. InsyaAllah demi uh, kemurahan Allah Ta'ala kepada hamba-hambanya, insya-Allah dengan izin Allah, kalau kita luka, ya, luka tersebut akan disembuhkan. Ya, kalau kena kudis-kudis di kaki, insya-Allah akan disembuhkan, sakit perut dan sebagainya. Jadi apapun bacaan doa agar diberikan kesembuhan adalah sebagai berikut. Kita apa-apa saja kita baca, kita mulakan dengan surah Al-Fatihah dulu. Ya, dimulakan dengan surah Al-Fatihah dulu. Ya. Doanya begini ya, setelah kita baca Fatihah, kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, lenyapkanlah dari keburukan apa yang ia rasakan berserta kekejiannya dengan doa nabimu penuh berkah di sisimu. Ya, itu dia. Jadi mendapat ilmu hikmah ya, dan bermanfaat. Apabila seseorang mengamalkan surah Al-Fatihah sebanyak 70 kali akan mendapat ilmu dan hikmah bermanfaat. Ya, ya, anda harus yakin caranya membaca Al-Fatihah dalam keadaan wuduk selama 7 hari berturut-turut, setiap hari 70 kali, kemudian ditiupkan kepada air dan diminum, insya-Allah. Seorang yang insya-Allah orang tersebut akan mendapat ilmu dan hikmah. Anda boleh cuba ya, kalau anda ragu-ragu ya apa yang aku sampaikan ini. Selain pada itu, terbebas dari pemikiran yang jahat dan tidak mudah lupa dari apa yang pernah kita dengar lah ya. Ya. Orang yang mengamalkan surah Al-Fatihah sebanyak 41 kali akan diberi kemuliaan seperti ditinggikan darjatnya. Ya. Orang yang tersebut juga akan dijauhkan dari kemiskinan dan Allah akan membantu melunasi hutang-hutang yang dimiliki. Ini benar. Cara mengamalkannya dilaksanakan waktu solat subuh dan solat sunnah subuh. Asal mengamalkannya atau membaca surah Al-Fatihah 41 kali, dilanjutkan dengan membaca doa yang kusebutkan tadi tu ya. Tadi anda boleh sambungkan
Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari kebingungan dan kesedihan. Aku berlindung kepadamu dari kelemahan dan kemalasan. Aku berlindung kepadamu dari ketakutan dan kekikiran. Aku berlindung kepadamu dari lilitan hutang dan tekanan orang-orang. Jadi anda kalau ada berhutang, anda amalkan, anda dah habis baca Fatihah, anda baca doa ini ya, insya-Allah. Adapun keutamaan membaca surah Al-Fatihah, membaca surah Al-Fatihah mendapat pahala seperti membaca sepertiga Al-Quran. Orang yang membaca surah Al-Fatihah seolah-olah ia telah menyedekahkan emas di jalan Allah ya. Amal membaca surah Al-Fatihah saat hendak tidur diikuti dengan baca surah Al-Ikhlas 3 kali, surah Al-Falaq, surah An-Nas, insya-Allah akan aman tentram dan terjauh dari gangguan syaitan. Jadi amalkan membaca surah Al-Fatihah sebanyak 20 kali ya sahabat selepas solat fardu ya, ataupun ada juga yang mengamalkan mereka mau lebih cepat mendapatkan hasilnya setiap waktu mereka amalkan 100 kali ya. Jadi maknanya satu hari 500 kali. Sungguh hebat ya kalau anda sudah dapat melakukan setiap waktu 100 kali. Kalau 41 kali mungkin ada sedikit lambat. Kalau 100 kali ya, kalau boleh ditambahkan sedikit 111 kali ya. Ya itu dia. Aku tidak perlu bercerita lebih lanjut tentang surah Al-Fatihah ni ya. Ya, penghulu segala ayat ni. Semua orang tahu, kaum muslim muslimat semua tahu tentang fadilat surah Al-Fatihah. Apa yang aku nak sampaikan ini berlaku pada hamba Allah ya, yang namanya Mazwin, namanya seperti perempuan lah ya. Sudah lama kita tak bertemu dengan dia ya. Ketika dia bertemu dengan kami, usianya muda lah, baru 20-an, dia punya anak berusia 6 bulan lah ya. Ya. Mazwin ini orangnya tidak banyak bicara, dia pendiam orangnya ya. Jadi dia bercerita, satu hari dia datang ke rumah kami, dia bercerita, dia kata ada satu hari tu anaknya baru usia 6 bulan, bangun tengah malam pukul 3 pagi, sedangkan kami suami isteri tidur dengan lenanya ya. Tempat tidur kami, katil tempat tidur kami tu agak tinggi, dia tidur bersama kami. Jadi dia tidur di sebelah isteri lah, sebelah ibunya. Jadi kita tak tahu dia bangun tengah malam, dia tidak menangis, tidak apa, dia bermain-main, hampir dia jatuh, dia hampir mau jatuh, dia duduk di tepi katil ya, dia sudah ada di tepi katil, tapi dia tidak menangis. Biasanya kalau dia bangun malam dia minta susu, ni tidak, dia main sendiri. Jadi kita suami isteri tidur dengan lenanya, tidak tersadar. Entah macam mana, lagi sikit lagi dia nak jatuh. Aku terus tersedar seolah-olah ya, ini yang Mazwin bercerita ni, tersedar seolah-olah aku dikejut orang suruh bangun. Aku bangun, aku melihat anak aku sedikit lagi dia nak jatuh ke lantai ya. Kalau dia jatuh ke lantai, kepalanya akan jatuh dulu. Jadi kalaulah terjadi sesuatu benda yang tak terduga, malah yang tak terduga. Kalau kepalanya jatuh dulu, katil agak tinggi, mencederakan kepala anakku, mungkin rosak otaknya, mungkin retak otaknya. Aku seperti dikejut. Ini menurut Mazwin yang bercerita. Seperti dikejut orang. Aku bangun. Aku sempat menyambarnya ya. Aku sempat capai kakinya. Jadi dia tak sempat jatuh. Jadi aku bersyukur ya. Macam mana aku boleh tersadar anak aku yang hampir nak jatuh, sedangkan kami suami isteri tidur dengan lenyak lenanya ya. Ketika dia nak terjunam jatuh, aku boleh tersedar, sedangkan anakku tidak berbunyi, dia main sendiri, tidak menangis, tidak apa. Biasanya kalau dia bangun dia menangis, dia nak susu. Ni tidak, langsung waktunya adalah pukul 3 pagi. Aku bersyukur, alhamdulillah. Jadi ya, itu cerita daripada Mazwin. Jadi aku pun bertanya, apakah rahsianya amalan kamu, apa yang kamu amalkan? Dia masih muda lah ketika itu ya. Dia kata, kakak, surah Al-Fatihah ni seperti keramat buatku. Cakap. Jadi aku tanya, macam mana cara kamu mengamalkan? Dia kata kalau sudah malam, semua sudah selesai, anak sudah tidur, isteri sudah tidur, dia suka duduk bertafakur, dia sudah ambil wuduk, duduk
bertafakur, dia mengisikan dirinya seperti dia kata, seperti kita isi minyak di dalam mobil kita kan. Begitulah dia isi surah Al-Fatihah tu dalam diri dia. Dia kata dalam diri kita ni kan ada roh, ada semangat dan ada bermacam-macam. Jadi dia isikan, dia setiap kali dia baca surah Al-Fatihah itu dia telan ya, seperti dia menelan air liur. Jadi maknanya dia isikan surah Al-Fatihah itu ke dalam dirinya. Dia baca sebanyak 100 kali setiap malam sebelum dia tidur. Dia baca. Tapi ada mantranya dia cakap lebih kurang beginilah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, demi keramat surah Al-Fatihah ni, Engkau gerakkan aku, Kau berilah aku ilham kalau sesuatu nak terjadi demi keramatnya surah Al-Fatihah. Itu yang dia doakan. Itulah mantranya. Jadi dia amalkan setiap malam ya. Setiap malam sebelum tidur dia bertafakur ya. Dia ambil wuduk, dia duduk satu sudut, dia bertafakur. Jadi dia setiap kali dia baca surah Al-Fatihah selesai aja, selesai amin, dia telan seperti telan air liur. Jadi berarti dia mengisi dirinya dengan surah Al-Fatihah. Ini luar biasa ya, ini ilmu luar biasa. Ketika itu dia anak muda ya, dia sudah tahu caranya ya. Jadi ini aku ingin kongsikan pada anda semua. Anda semua boleh amalkanlah cara Mazwin ni lakukan ya. Walaupun dia masih muda ya, dia sudah tahu ya. Menurut katanya itu dia sendiri yang dapat. Dia tidak belajar di mana-mana. Ilham yang datang daripadanya. Makanya dia amalkan dan dia sebar kepada rakan-rakannya. Kalau mereka ingin nak amalkan, amalkanlah ya. Ya, ini memang bagus ya caranya ya. Caranya bagus. Ini cara yang betul, bukan menyesatkan. Sedikit pun dia tidak menyesatkan ya. Ya, dia kata dalam surah Al-Fatihah tu ada keramatnya. Dia kata berlapis-lapis keramatnya kalau kita rajin untuk mengamal dan mengkajikannya ya. Pasal apa? Quran. Sebelum kita baca Quran, kita jumpa surah Al-Fatihah dulu. Tentulah ada cerita di zaman dulu, ribu-ribu tahun dulu ceritanya ya. Jadi itu lebih kuranglah cerita yang dapat aku sampaikan. Jadi anda amalkanlah sebagaimana Mazwin ni amalkan ya, lakukan, mohonkan ya, sebelum amalkan mohon kepada Allah, ya Allah demi keramat surah Al-Fatihah, Kau gerakkan aku, berikan aku ilham sesuatu yang nak terjadi kepadaku. InsyaAllah semua akan berlaku, apa nak berlaku, apa nak terjadi, insya-Allah ada saja caranya, ada saja gerakan daripada Allah. Bukan siapa-siapa, bukan jin, bukan. Ya, aku ulang lagi sekali, bukan siapa-siapa ya, bukan jin, bukan siapa, tapi gerakan tu datang daripada Allah Taala ya, kerana berkat dan keramatnya surah Al-Fatihah ya, itu dia. Ya, terima kasih atas waktu anda ya, meluangkan waktu untuk menonton videoku ini sampai selesai. Jangan lupa beramal ya. Kita jumpa di lain kali. Jangan lupa subscribe. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.